Met Shakeel Mohamed, c'est la reprise de l'affaire de Bruno Laurette ki finn pase azordi. Non, c'était une bonne reprise, allons dire. Kot nou kapav finn esanz bann vœux de bonne année avek nou bann kamarad avoka de la poursuite aussi. C'était une bonne reprise. Mo finn et briefed par Monsieur Moongapile e Monsieur Goudari. Monsieur Moongapile finn explik mwa osi ki, dan mo labsans, lamazistra finn deside ki nou ena drwa poz kestion. Kouma ou rapel, ti ena enn kestion ki nou ti poze lor purity de ladrog ki finn trouve. E lapoursuit ti objekte a sa kestion la, nou ti ena enn argument lor la, e ti ena enn ruling ki ti bizin deliver. Dan mo labsans, lamazistra finn deliver so ruling e finn dir ki nou ena drwa poz kestion lor set eleman de purity la. Alor, mintnan, lastratezi ki ladefans finn devlope, parski mo finn remarke dan mo labsans, ena boukou dimoun ti pe, ou ena kelke dimoun ti pe poz kestion lor la, kifer nou finn deside pou pa al delavan avek lamosion, me met enn temporary stop ziska mintnan. Sete sinpleman parski lapolis toultan pe dir ke larezon pou lakel pa bizin donn li kosion, se parski lanket pe ankor fer lor plizier bann eleman, par exanp, bann computer, laptop, bann telefonn ki finn sezi, akse a linformasion ladan, li pran letan pou gagne parski bizin al devan ziz an sanm. Alor, seki nou finn fer, nou bann avoka, nou finn koz avek Monsieur Bruno Laurette, e Monsieur Bruno Laurette, nou finn explik li lastratezi de lapoursuit, e lerla nou finn deside ke nou pa anvi ki lapolis vinn dir ki nou pe fer difikilte. Oh, lwin de la. Nou klian pena nanye pou kasiet, e difet ki nou klian pena nanye pou kasiet, zot pa bizin al perdi letan ou pran letan al devan ziz an sanm pou gagn akse a bann informasion ki ena lor lordinater ou dan so kont banker. Li finn donn so konsantman ouvertman, li enn liv ouver, li pena nanye pou kasiet, pou ki lapolis kapav fer lanket rapidman, gete e konfirme ki pena nanye dan sa bann eleman la pou etablir kwa ke se swa de mesan ou de grav ou de kriminel kont Monsieur Bruno Laurette. Se sa lobzektif. Alor, lamazistra finn poz nou lakestion azordi, nou finn konfirme, lapoursuit finn konfirme ke lanket finn fer, ke le konsantman de Monsieur Bruno Laurette finn et obteni depi lane dernier, e sela an vi de fasilite lanket de lapolis. Kan nou fasilit lanket lapolis, lapolis pa pou kapav vinn servi sa kont nou pou vinn dir nou ki, ah, be, li pa ankor fini lanket. Li pa kapav servi sa kom enn ground of objection, kom enn rezon pou objekte. Nou ti bizin eliminn sa miray ki ti ena devan nou la, e nou finn resi servi enn stratezi pou eliminn li. E kan enn dimoun dir ou ki li dakor pou res deryer lebaro ankor, parski li pa la pou sorti avek le dout de ki ke se swa ki ankor reste, li la pou ki lapolis gagn lokazion ankete e montre ki pena nanye ki kapav konekte li avek kwa ke se swa de ladrog, parski li enn boug inosan. Se sa lobzektif. E li anvi sorti kler, kan pena okenn dout ki se enn dimoun inosan. Sete sa lobzektif. Met, pandan ou labsans, ou klian ti ekrir enn let, li ti swet Joyeux Noël a tou lemonn, me li'nn donn enn linformasion ase inportan. Li dir gouvernman ti propoz li 45 milion pou aret so konba. Ou okouran inpe de sa bann detay la? Mo prefer pa rant dan sa eleman la pou le moman. Ou kone, lafer, nou ankor o nivo of bail. E biensir, nou lobzektif, se ki le DPP, so biro, bizin kapav trouve ki sa kes la pa pou kapav tenir larout devan okenn kour de zistis. Alor, nou prefer rezerv seki nou ena pou dir dan levantialite ki lafer la al devan enn kour de zistis. Alor, li pou tro boner pou mwa pou mo komant lor la. Me mo kapav dir ou ki Mo klian, kan li dir kiksoz, li pa dir kwa ki se swa san ki li ena lezeleman pou back seki li dir. Met Mooroongapillay, li paret ki kan ti fer fermtir 2022, ou klian ti pe insiste pou ki IPCC pran enn bann lanket ar li. Eski sa prosedir la inn resi fer? Wi, me finalman, sa lane la, o debi lane, IPCC vinn pran kontak avek nou e nou'nn fixe enn dat, sete zedi ou vandredi, le 6. Le 6, inn koumans pran so lanket konsernan laspe konplint kont lapolis, kont lezanketer, e tou seki lapolis finn fer e seki lapolis pa'nn fer osi. Donk, nou klian osi finn dir nou ki li ti a voudre kominik so konplint an tan e lie a lapres pou ki lapopilasion konpran exakteman, parski zot inn gagn enn sel version de lapolis, sa, pandan 2 mwa, e mintnan, li pou sorti, li pou vinn donn so version de fe o piblik, parski li osi enn om piblik. Ki nou kapav atann sa de dat ki'nn fixe, le 16, apartir le 16, pou Belle Motion? Mo konfrer Shakeel Mohamed finn explik ou bien. Kan li'nn explik ou sa an detay, bann ground la inn afebli. Ki nou reste? Nou ena tampering of evidence, interfering with witnesses ek tampering of evidence. E zot ti pe baz ki pa ti ena konsantman, alors ki ti ena konsantman from day one. Inn reiter konsantman dan lakour, inn reiter konsantman atraver bann DB entry, me ki nou reste? Sa de ground la inn tre afebli. Nou res enn sel ground, absconding. Poz ou mem lakestion, enn dimoun kouma Bruno Laurette, le pli gran rasanbler dan Moris, politically, li koni, ke se swa a Moris, mem, mo'nn trouv bann rapor lor Sesel ki finn fer enn emision lor li, lor prizon, tousa. E mo pa krwar li pou sove, li ena tou rezon, ek so bann koneksion, kwake zot kapav dir ninport kwa, li ena tou rezon pou vinn prouv so linosans e sa ki li pe anvi fer. Silvouple, lanket lapolis, ou ti dir ti donn zot letan. Me ou okouran ki'nn arive? Eski zot inn check ki ena di nouvo? Antretan, lapolis, seki finn fer, zot finn gagn, avek so konsantman, laposibilite pou extrer tou bann informasion ki ena lor bann laptop e lor telefonn. Zot inn extrer tou. Mintnan, se a lapolis, ki ena linformasion dan so posesion deza, avek le konsantman de not klian, de venir klerman vwar ki pena nanye ladan ki konekte li ek kwa ke se swa. Ou rapel, lapolis ti dir ki klerman, lor sa bann ekipman la, pou ena bann informasion ki pou menn zot ver bann akolit, bann dealers, bann swadizan bann tranzaksion de drog. Alor, se akoz de sela mintnan ki lapolis ena tou bann eleman dan so lame, li pou kler pou lapolis ki pena nanye ladan ki etablir kwa ke se swa dilegal de lapar de not klian. E li pou, ankor enn fwa, mo repet li, li pou ankor enn fwa kler e li posib pou ke le DPP so biro et informe de sa bann devlopman la, pou ki le DPP so biro kapav pran enn stand an se ki konsern so demann de kosion. Parski klerman, si ou ena enn dimoun, premierman, pena okenn eleman ADN de Misie Bruno Laurette lor okenn parsel ladrog. Dezieman, pena okenn eleman danprint de Bruno Laurette lor okenn ladrog ki finn sezi. Ni lor fizi zouzou, ni lor antikite, ni lor chia seeds, ni lor tukmaria, pena okenn koneksion. Aster la, pir, pena okenn koneksion Bruno Laurette lor so box loto ki bizin ouver swadizan pou al pran swadizan ladrog ki finn gagne. Ou konpran, ena enn problem. Se akoz de sela, kan ou azout a sela mintnan lefet ki pena okenn eleman dan bann telefonn, dan le computer, ki demontre kwa ke se swa dilegal, kan ou azout tou sela ansam, e ou azout lefet ke Misie Bruno Laurette finn dir klerman ki an septam de lane dernier, ti deza ena enn post Facebook, kot sa post Facebook la konekte avek enn nom, Sun. Dimoun ki ti poste li, se Sun Power. SunPower ti fini vinn dir ke Misie Jagai, avek enn desin ki ti mete an karikatir, pe bizin aret Misie Darren Laktivis, ti bizin aret Akil Bissessar, ti ena enn lot dimoun ankor so nom, e prosin dimoun ki pe bizin arete, se Bruno Laurette. E tousala inn vini preske 2 mwa avan ki li et arete. Swa nou ena afer a enn devin, ki ena enn boul kristal, ki kone ki pou arive dan lavenir, swa nou ena afer a enn konplo. Swa enn, swa lot. Dapre nou lalwa penal, mem enn dimoun ki get bat kart, get lavenir, sa osi enn deli. Met Ruben, petet ou kapav reazir lor sa. Seki Met Shakeel Mohamed pe dir, ti ena bann pos la, ek nou konpran dan depozision IPCC, ena sa. E eski pou analiz bann pos la, ki dat ti poste, et cetera, inn fer bann prosedir la? Premierman, kouma Shakeel fek explik ou, nou ena enn pos ki sorti le 15 septam par SunPower. Answit, 2 zour avan so arestasion, ena video ki pe montre so loto dan background, pe montre Ashish, pe konekte li avek DCP Boyjoo. Ena, sa inn pase ant le 29 e o 4 novam, selon deklarasion nou klian, video la ena an sirkilasion, ena kopi video la. Lapolis inn pran lanket lor li, lor la inn analize. Ki li'nn trouv sa drol pou tou bann ti zafer lapolis inn ankete, alor ki ena enn cyber patrol de l'IT unit, nou trouv sa tre drol, sirtou le nom d'enn DCP pe sirkile lor sa video la, zot oblize inn secure sa video la. Zot oblize fer lanket ladan. E si zot pa'nn fer, ki rezon? Nou klian panse ki ena enn konplo ki finn deroule, parski kouma Shakeel inn donn nou plizier detay, pena nanye ki konekte Bruno avek sa ladrog la. Lapolis pena nanye ki pou kapav vinn konekte ki Bruno an posesion e an kontrol de sa ladrog la. Donk, li kler. Se akoz de sa ki nou pe demann ofisielman, e nou pou pran kontak ofisielman avek bann ki ena laresponsabilite lor sa dosie la, ki zot bizin revwar zot pozision. Kan ou pran tou lezeleman an konsiderasion, se pa enn kestion danbarasman ou danbara dan lafors polisier, se pa enn kestion de ego, se enn kestion sinp. Eski wi ou non, ena enn konplo ou eski ena enn bater kart ki konn dir laverite dan 2 mwa ki pe arive? Swa enn, swa lot. Konpran? Alor, mo donn ou enn lot lexanp. Enn lot lexanp. Bann la pou vinn dir ou, be pena lanprint Bruno Laurette lor loto, pena lanprint lor ladrog, pena DNA, sirman li ti met legan. Me ou konn enn zafer? Nou krwar nou pa'nn koz sa ziska ler. Lapolis pa'nn sezi okenn legan kot li. Lapolis ti met legan. Legan zardin, mem pa enn legan sirizikal, mem pa enn legan lakwizinn. Sa osi pa'nn fer. Mem enn legan an lalenn, mo'nn sot dan lanez, mo'nn vini la, mem pa enn legan an lalenn pa finn sezi, papa. Aster ou pe vinn dir mwa ki boug la ki ti fer. Kouma li'nn tous sa alor? Avek lespri, li'nn fer li bouze par lespri, li'nn fer li dekole. Koumsa? Non, ou konpran, finalman, ou kone Bruno Laurette finn deranz boukou dimoun. Li finn deranz boukou dimoun e li finn fer boukou dimoun pa dormi. Dakor? E parfwa Bruno Laurette, li vre ki li ena sertin fason ki li fer lesoz ki sertin dimoun finn ofanse. Dakor? Li finn servi sertin expresion ki finn ofans dimoun. Me li pa enn rezon pou ki enn inosan res deryer baro. E se larezon pou lakel ki fer nou la. Nou trouv li inpe megri. Pa posib fer. Okontrer, mo trouv li an bonn sante. Hein? Non, li pe fer so legzersis. So, met, li bon nou koz sa, eski pe gagn bon tretman laba, bann la pe tret li bien? Bien sir, ou kone, mo kapav dir ou enn zafer. Nou ena bon ofisie de polis, nou ena boukou bon ofisie dan le sistem de prizon karseral, nou ena bann ofisie ki tre responsab, nou ena bann ofisie de polis ki respekte le drwa imin, nou ena bann ofisie dan le sistem karseral ki respekte le drwa imin, e mem bann GPIM ki akonpagn li, ki sinpatiz ar li. Mo kone, bann la inn koz ar mwa, inn dir mwa, e mo kapav dir ou ki, kone, dan tou profesion, dan tou lavi, dan tou sekter, ena bann detrwa, alon dir, black sheep. Ena. Ok? Non, ena. Me selman, li pa enn rezon pou ki nou kondann tout lafors polisier e ki nou kondann tout sistem law and order. Lwin de la. Me mo panse, mwa, ke kan nou ena enn biro du DPP ki kapav analize, gete, e kouma Ruben toultan finn dir, ou rann ou kont, finn aret so garson lor mem sarz, finn aret so garson mem plas, finn aret so garson mem zour. Kifer Bruno Lorette ankor deryer baro e kifer so garson inn fini large? Ou kapav servi le term co-accused, non? Bien sûr. Me enn kouma kapav gagn kosion, pa gagn kosion. That's the question. That's the question. E pir, pir, se ADN so garson ki trouv lor enn bann fizi zouzou la. Me li, linn large. Eski zot pa ti aret so garson parski pou pa permet garson la temwagne, pou dir ki'nn arive laba? Kone, parey kouma mo'nn dir ou taler la, nou pa pou deal dan bann realm of bater kart, devin, nou pa kone. Nou, nou la sinpleman, nou koz ar ou seki nou kone. Seki nou kone, seki zordi, mo pe koz ar ou, ena enn inosan deryer baro. Sa ki mo kone. E mo pou al pli lwin. Sa pei la, ena boukou inosan deryer baro. Wi, me ena enn koupab andeor baro. No comment. Non, dimoun, dan persepsion piblik, pe Ena sertin... Wi. Met, les mo rezim seki ou'nn dir. Mo rezim enn tipe seki ou'nn dir, ou dir ou klian inn donn lotorizasion lor tou bann detay. Normalman, sa bann prosedir la tarde, al rod judge's order, et cetera. 3, 4 mwa, 5 mwa, li pran. 3, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa. Me la, pena. Me la, li anplas, anplas. E mo kapav dir ou, avan mo ti al Privy Council lane dernier, avan le 9 desam, zot inn fini koumans aksed so laptop parski li ti donn konsantman dan lakour. Wi. E se sa lastratezi. Bon, nou kapav dir lanket pou boukle tre, tre vit alor, si ape obzektif. Pena okenn rezon pou ki lanket pa ankor fini boukle. Non, me, ou kone, mo pa anvi la pou ki nou pas zizman lor ki ke se swa. Nou la pou dir ki, mo redir, nou ena boukou, boukou bon dimoun dan sa pei la, e boukou dimoun responsab e onet dan Lil Moris ki form parti de lafors polisier. E nou bizin lafors polisier pou ki nou ena enn pei kot ena law and order e ki nou kapav fonksione kom sitwayin. Zordi, nou sinpleman la pou demontre ke, parey kouma dan tou lezot pei, Moris osi napa enn exsepsion. Ena klerman enn konplo ki finn pase. Met, sa morso de Sunpower, so divin ki ou pe rakonte la, li pou trouv so semin dan bel mosion, devin, devin. Li pou trouv so semin dan lamosion remiz an liberte, kan ou pou debat? Inshallah. Mo espere. Ou kone, li kler. Imazinn ou mem, imazinn, mo pe koz la atraver zot zordi ek le sitwayin de se pei. Imazinn ou, lapolis vinn aret ou demin. Li vinn aret ou pou, ah, ou finn bat tel dimoun dan, ale nou pa lwin la, dan Bagatelle. Ou finn donn li enn kout pwin. Me, 2 mwa de sela, ena enn poz Facebook lor ou pe vinn dir ou ki lapolis pou vinn aret ou akoz ou pou bat enn dimoun dan... Non, non, non. Mwa, mo sir, boukou politisien pou anvi konn sa bater kart la, kisannla, hein. La, nou kone kisannla gagn eleksion lot kout. Ti ena enn poz de Sunpower mem lor ou, Baron Ladrog. Wi, wi, wi. Sunpower. E Sunpower, mo dir ou fransman, mo finn gete, mo finn check so sit, mo finn check so paz, mo finn get tou so bann posting. Se klerman enn paz ki tre, tre, tre pros avek le gouvernman o pouvwar. Pi se pena nanye de mal ladan, ou kapav pros avek tou kalite malpropte. Me, ou pa kapav vinn dir nou ki, ala li la, dan 2 mwa, pou ena enn dimoun pou et arete pou ladrog par Misie Jagai. La, li bizar. Li plis ki bizar. Sorry. Zis pou konfirme ou ki trwa zournalis inn fer depozision kont Sunpower, me ziska zordi pa finn ena nanye. Me se presizeman parski li apel Power. Non? Met, soley pe bril nou enn tipe. Non, non, non. Mo met plis 50. SPF 50 la.